Aytmaten-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d am lɛada, mazal nettkemmil tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Tabrat i aɣ-d-yusan, d tabrat n lxir i d-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ. Tabrat i kunwi. Ihi, am akken nuɣ tanumi, Sidi Ṛebbi yesseɣray-aɣ-d ɣef wayen yeɛnan liman. Axaṭer liman di Sidi Ṛebbi, ma yexḍa wakka, bnadem ur yezmir ara ad yaf iman-is di ddunit. Wagi tura d ayen i ara nesɛu ttbut, mi ara nelli tura taktabt iqedsen, dayem aql-aɣ deg Ɛebraniyen, deg Ɛebraniyen ixef 11, dagi di tseddart 13 alamma d 15. Ihi atan d acu i yenna Sidi Ṛebbi am akken yura. Yura wakka yenna, di liman i llan makken i mmuten, mmuten merra, bla ma walan yeḍra leḥwayeǧ akk i s-id-ixebber Sidi Ṛebbi. Meɛna walan leḥwayeǧ-agi s lebɛed. Umnen, sreḥben yis-sent, axaṭer ɛeqlen iman-nsen d iberraniyen ay llan di ddunit, yellan d iberraniyen yellan di lqaɛa n ddunit. Inna wigi merra iheddren akka, inna s wakken bɣan i wakken ad ttqelliben tamurt, tamurt igenwan. Inna amer di bɣin ad uɣalen ɣer tin akken i ǧǧan, tili sɛan lweqt i wakken ad uɣalen. Akka i yura deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab merra, awal n Sidi Ṛebbi d ttebcira i nekni, i wakken ad nefhem lumuṛ am wakken ilaq lḥal. D acu ay d-nesla yenna? Yenna di liman i mmuten, di liman i mmuten, merra akken ma llan mebla ma walan ayen yettweɛden. D acu-ten wigi? Ihi wigi d, yeqsed dagi, yefka-yaɣ-d ttebcira ɣef lanbeyya iqedsen. Axaṭer nutni i iwalan aṭas n leḥwayeǧ i s-id-ixebber Sidi Ṛebbi i wakken ad ḍrunt, meɛna lḥal iḍul s waṭas d waṭas. Leḥwayeǧ-agi ihi ur t-ttwalan ara akka s wallen-nsen ḍrant, ɛla xaṭer iwweḍ-d lweqt i yeffɣen ddunit, mmuten mebla ma walan leḥwayeǧ-agi ḍrant. Meɛna nutni, degmi i sɛan liman di Sidi Ṛebbi, liman-nsen yeǧhed akken ilaq. Acu yenna? Yenna sreḥben yakan s leḥwayeǧ-agi am wakken walan-tent zdat wallen-nsen, u nutni mazal ur ḍrint ara leḥwayeǧ-agi. D wagi i d liman i yebɣa Sidi Ṛebbi ad aɣ-t-id-isselmed i nekni. Axaṭer mačči, yeɛni, ayen akk i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-nwali imiren kan yeḍra, meɛna ilaq ad namen belli d ayen ara yeḍrun i fi aɣ-d-ihḍer. Am wakken i nesla di leqraya, yenna axaṭer acuɣer? Yenna axaṭer ɛeqlen iman-nsen. Amek i ɛeqlen iman-nsen? Ɛeqlen iman-nsen d iberraniyen yellan di ddunit. Ɛeqlen iman-nsen di ddunit, nutni ad ɛeddin, kul wa ad d-tas nnuba-s ad iɛeddi. Meɛna leḥwayeǧ i d-yenna Sidi Ṛebbi ad ḍrunt, nutni tteklen belli leḥwayeǧ-agi ad ḍrunt, xas nutni ur as-ttḥediren ara. Mbeɛd, s yafsawen akka nwali d acu n lmeɛna n ttebcira i aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi deg wayen akka ay d-nesla. Wagi di tazwara d ayen yeɛnan lanbeyya iqedsen ɣef wawal i d-yettweḥḥan fell-asen. Bac ad yeḍru, meɛna ur s-ḥdiren ara. Ihi ad neddem nekni ad nwali lemtel gar lanbeyya iqedsen, ad neddem lemtel n nnbi Mixa. Nnbi Mixa d yiwen seg gar lanbeyya imeqqranen, lanbeyya iqedsen. Tusa-t-id yiwet n ttebcira tameqqrant sɣur Sidi Ṛebbi. Acu i yenna? Wagi, win yesɛan taktabt iqedsen, yezmer ad itbeɛ yid-neɣ ad t-iɣer di nnbi Mixa, di tseddart, ixef 5, di tseddart tamezwarut. Acu yenna? Ad wen-t-id-ɣreɣ. Yenṭeq yenna s lewḥi, yenna: "Kemm a Bit-Lḥem Efraṭa." Yeɛni taddart n Bit-Lḥem i f-id-yehder. Yenna: "Kemm a taddart n Bit-Lḥem." Yenna: "D tamecṭuḥt i telliḍ gar luluf n tid n Yahuda." Yenna: "Deg-m, semḥes mliḥ, ha?" Yenna: "Deg-m ara d-iffeɣ win akken ara yilin d ameqqran ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi." Yenna, acu yenna? Yenna laṣel-is, wagi ad d-iffɣen akka d ameqqran, d lḥakem ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi, yenna laṣel-is d aqdim n lqedma. Laṣel-is d aqdim n lqedma, ussan-is ulin, ulin, ulin ɣef lewqat merra. Ɣef lewqat merra ur nesɛi lḥedd. Ussan-is ur sɛin ara lḥedd, wagi ad d-yasen akka, ad d-ikcem di taddart n Bit-Lḥem, ara d-ilal. Mebla ccek a leḥbab, ad d-iniɣ ahat tɛeqlemt anwa wagi i f-icar nnbi Mixa, ha? Yernu netta ur iwala ara belli yusa-d wagi ad d-yasen, ha? Meɛna yumen, yesɛa liman, yetḥeqqeq akken ilaq. Mebla ccek ad d-iniɣ tɛeqlem. Anwa wagi yesɛan ussan-is ɛeddan akin sennig lewqat, ulin d asawen sennig lewqat, inna ussan-is ur sɛin ara lḥedd maḍi? Anwa wa ad ikecmen ddunit? Wagi d Ssid-nneɣ Lmasiḥ Sidna Ɛisa, i t-icar nnbi Mixa. D wagi i d-nenna, i d-nesla di leqraya sgellin, belli aṭas deg imezwura i yeslan lexbar sɣur Sidi Ṛebbi, meɛna ur t-walan ara. Yenna ayen akken i slan ad yeḍru, sreḥben yakan yes. Mebla ccek nnbi Mixa akked wid iwumi ibeccer lexbar-agi n lxir lɛali, balak, mačči balak, meɛna s lḥaqiqa sreḥben yes. Axaṭer ẓran ayen ara d-yini Sidi Ṛebbi ur yettɣimi ara akkenni mebla ma yeḍra, mačči d taḥkayt i sen-d-yeḥka, meɛna d ayen iteddun ad yeḍru, ilaq-as ad yas wass-is. Dagi tura d ayen yessewhamen, d ayen ara ɣ-yeǧǧen ad neɛqel taktabt iqedsen belli sɣur Ṛebbi ay d-tusa, d awal n Ṛebbi iwumi nsell akka ass-a. D awal n Ṛebbi yeḥyan, yeddren, d awal n Ṛebbi ɛlayen i nesɛa ass-agi deg wawal-is, di tektabt-agi iqedsen. Icar nnbi Mixa ɣef win ara d-yasen. Ɣef Lmasiḥ ara d-yasen. Ayen yessewhamen, imi d-yenna di taddart n Bitlḥem, yefka-d ula d taddart anida ara d-ilal. Teẓram nnbi Mixa acḥal deg mi icar s wakka? Sebɛa leqrun, mačči aseggas neɣ ɛamayen. Sebɛa leqrun uqbel ad d-ikcem Ssid n lxelq, uqbel ad d-ikcem wagi i t-icar akka ɣer ddunit. Sebɛa leqrun yefka taddart anida ad ilal. Anwa i izemren ad d-yini lexbar akka am wagi, ma mačči sɣur Sidi Ṛebbi i t-id-yusa? Yerna ihder nnbi Mixa, ihder mebla lxuf, mebla akukru, axaṭer iẓra ayen d-yenna ad yeḍru, ad d-yas lweqt-is ad yeḍru. Anwa di lanbiya akka i tessnem neɣ i wen-d-ḥkan yezmer icar ɣef leḥwayeǧ am tigi? Zemren ad asen lanbiya ad bdun ḥekkun timucuha. Abeɛda wid i f-id-yehder Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yenna: "Ḥadret iman-nwen ɣef tmucuha, ad d-asen lanbiya n lekdeb", i yenna, ɣer ddunit. Ur ilaq ara ad ken-ɣurren. Meɛna wali awal n nnbi Mixa, icar sebɛa leqrun uqbel ɣef Ssid n lxelq ara d-ikecmen ɣer ddunit. Yefka-d taddart anida ara d-ilal, i taddart n Bitlḥem. Yeḍra wakka, ikcem-d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, asmi ɛeddan 700 iseggasen, ikcem-d, ilul-d s ṣṣifa n bnadem. Acuɣer i d-nniɣ akka s ṣṣifa n bnadem? Axaṭer dagi yefka-d lexbar, yenna ussan-is wagi, ur sɛin ara lḥedd maḍi. Awal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-d fell-as, ur yesɛi melmi yebda wala melmi yekfa. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa i t-icar. Iwala lexbar n lxir am wagi, yesserḥeb yes-s s lbeɛd. Am akka i d-nesla deg wawal n Ṛebbi, yenna wagi, yenna walan lexbar n lxir n Sidi Ṛebbi i slan yes-s, mačči s wallen uqerru i t-walan, walan-t s wallen yellan deg wul-nsen. Teẓram a leḥbab-nneɣ ɛzizen, allen yellan deg wul, mi ara tent-ifteḥ Sidi Ṛebbi i bnadem, meɛna s ccerṭ win yettaɣen awal-is. Mi ara tent-ifteḥ Sidi Ṛebbi i bnadem, ad iwali. Ad iwali ayen d-iteddun, ayen i mazal ur iḍri wara, ad t-iwali s wallen yellan deg wul. Nnbi Mixa iwala ayagi s wallen yellan deg wul-is. Xas akkenni allen-agi iẓri uqerru ur iwala ara, axaṭer ula d netta kfan wussan-is iɛedda yemmut, meɛna yemmut s liman-agi, s liman-agi yella deg wul-is. Yefreḥ yakan s lexbar yesla ɣur Sidi Ṛebbi, d wayen i s-d-iweḥḥa fell-as, belli Ssid n lxelq ad ikcem ddunit. Ssid n lxelq d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ikcem-d ɣer ddunit am wakken icar fell-as. Dagi yessefhem-aɣ-d i wakken ur nwehhem ara aṭas. Yenna ussan-is ur sɛin ara maḍi lḥedd. Twalaḍ? Ihi akcam d-ikcem Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ma nhedder neqqar ilul-d i taddart n Bit-Lḥem. D ṣṣeḥ, ilul-d s ṣṣifa n bnadem. Meɛna s ṣṣifa n bnadem i d-ilul, meɛna ɣef wayen yeɛnan amek yella netta d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yellan di Ṛebbi s yiman-is. Twalaḍ? Dagi, ur yesɛi ara maḍi lḥedd, ur yesɛi melmi yebda wala yekfa, wala melmi yekfa. Ssid n lxelq, Sidna Ɛisa, akken ad t-nefhem, asmi d-yekcem ar ddunit, mačči armi d ass-nni i f-id-ilul i yella. Meɛna Nnbi Mixa icar fell-as, am akka d-nenna, sebɛa leqrun uqbel iwala-t. Iwala-t di lweḥyi n Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Illi-as allen yellan deg wul-is, allen yellan di leɛqel-is, iwala-t. Ini wagi, ussan-is ur sɛin ara maḍi lḥedd. Iɛedda merra sennig wussan i yezmer ad ten-ifhem leɛqel n bnadem. Ṣafi Lmasiḥ Sidna Ɛisa, dagi ad nefhem belli yella i dayem. D netta i yellan, ur yesɛi melmi yebda, Ur yesɛi melmi yekfa, meɛna asmi i d-ilul di taddart n Bitelḥam, am akka i yecɛel fell-as nnbi, llan lanbiya nniḍen i yecɛlen fell-as, asmi i d-ilul, d tisin i d-yusa. D akcam i d-ikcem ɣer ddunit. Ikcem-d s ṣṣifa n bnadem am nekni. Wanag netta yella yakan, ussan-is ur sɛin ara maḍi lḥedd. Meɛna dagi ixebber-aɣ-d ɣef wayen akka i d-nesla. Yenna wigi iheddren, ad ɛawdeɣ ad t-id-ɣreɣ, yenna wigi iheddren akka. Yenna wigi iheddren akka sskanayen-d s wakken ttqelliben tamurt. Acuɣer? Acuɣer? Axaṭer ẓran belli tamurt-agi n dagi, n ddunit, ur tettdum ara. D ayagi i d-iɣawel Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yusa-d, yeẓra tamurt-agi n ddunit ur tettdum ara. Iɣawel-d, yusa-d uqbel ad ḥebsen lewqat, i wakken kra n wid yumnen yis, leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad ten-ibeddel. Ad ikkes fell-asen ddnub d leɛyub. Ad ten-iṣeffi, ad ten-iheggi, ad aɣ-iheggi akk nekni d kunwi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, kunwi yumnen, yesɛan liman i f-id-nhedder acḥal ayagi di nnubat i d-nettqeddim. Liman i Sidi Ṛebbi. Liman i s ara tetebɛem agellid n lxelq i d-yusan ɣur-wen. Iɣawel-d, yusa-d s ṣṣifa n bnadem, i wakken ad izmer ad yehder yid-neɣ, i wakken ad nezmer ad nqerreb ɣur-s, i wakken ad t-nefhem, ad aɣ-yefhem. Yusa-d s ṣṣifa n bnadem, ad aɣ-iheggi. Ad aɣ-iheggi, ad iheggi ussan-nneɣ i tmurt ara idumen, tinna igenwan. Ad ikkes fell-aɣ ddnub d leɛyub, s wakka i nezmer ad nuɣal ɣur Sidi Ṛebbi. Leqraya i wumi d-nesla d ayen yesneɛǧaben aṭas, d ayen yelhan aṭas. Inna amer bɣin ad uɣalen ɣer tmurt i d-ffɣen. Dagi ilaq ad nefhem ttebcira akken ilaq lḥal. Inna tili sɛan lweqt ad uɣalen. Acu lmeɛna-s? Dagi yezmer ad yili wawal, awal merra i nekni ass-a. Tamurt i d-ffɣen, lmeɛna leɛwayed n ddunit i d-ffɣen. Twalaḍ? Tamurt i yeffeɣ wul-nsen. Ul-nsen yeffeɣ di tagi n ddunit. Tagi n ddunit fkan lamer-nsen i Sidi Ṛebbi, ad sen-iṭṭef afus. Ad iḍmen tamɛict-nsen, ad iḍmen lehna-nsen, ad iḍmen tikli-nsen, ad iseddu aḍar-nsen. Tagi d lmeɛna d tamurt n ddunit. Meɛna nutni, mačči tagi n ddunit i f-tteklen, tinna igenwan ara idumen. Inna amer bɣin ad uɣalen sɛan lweqt, meɛna ur uɣalen ara, ur qqlen ara ɣer deffir. Twalaḍ? Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma neǧǧa lecɣal n ddunit, tamurt n ddunit, yeɛni, ur nettnaɣ ara ɣef lecɣal n ddunit, ɣef tmurt n ddunit, lɣaci ad ttmeccawen fell-as, ad ttemsenɣan. Ala nekni, ala nekni d tin igenwan i nwala s wallen yellan deg wul-nneɣ. Ur nettuɣal ara ar deffir ɣer tin akken i d-neffeɣ. Ar leɛwayed-nni i d-neffeɣ, ɣer lecɣal-nni i d-neffeɣ, wigi merra neǧǧa-ten axaṭer ul-nneɣ ibeddel tura. Anwa i t-ibeddlen? D Lmasiḥ Sidna Ɛisa, imi ɣer wakka d-yusa. Inna dagi, am akka d-nesla di leqraya, inna wigi iheddren akka ɛeqlen iman-nsen belli d iberraniyen i llan di ddunit, d imsafren i yenna. Inna axaṭer d imsafren i llan di ddunit. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ad awen-d-ɣreɣ d acu i s-yenṭeq Nnbi Musa. Nnbi Musa d ameqqran gar lanbiya iqedsen. Nnbi Musa d netta i iheddren netta d Sidi Ṛebbi qbala, akka am nekk d kečč i ihedder netta d Sidi Ṛebbi. Udem s udem i ihedder. Ulac di lanbiya win iheddren akka am Nnbi Musa, netta d Sidi Ṛebbi qbala. Ihi ula d netta iwala lecɣal-agi, ha? Iwala lecɣal-agi. Yenṭeq deg usefru n lewḥi i yessefra Nnbi Musa, ula d netta yessefruy asefru-agi n lewḥi, d ayen yecban taẓallit i s-yenṭeq. Wagi tzemrem ad teɣrem, ma tesɛam taktabt iqedsen, deg Ihellilen 90. Deg Ihellilen 90, taseddart tamezwarut ar 6. Ih, deg Ihellilen 90. Ixef amezwaru, taseddart 6 d 10 akked 11, i yenṭeq Nnbi Musa. Ad wen-t-id-ɣreɣ d acu yenna i tẓallit-is. Yenna: Ya Ṛebbi, bab n leǧyal, s leɛnaya-k i ɣ-tesduriḍ, uqbel idurar d wakal, uqbel ma txelqeḍ ayen tebɣiḍ. Ma akken kra ur illi mazal, kečč d lḥey n dayem ay telliḍ. Ah, terriḍ lɛebd ɣer wakal, terriḍ lɛebd ɣer wakal, tenniḍ-as: uɣal ansi d-tekkiḍ. Ikemmel yenna: 1000 n sna ɣur-k bḥal, 1000 n sna ɣur-k bḥal am yiḍelli ay tettwaliḍ. Lweqt zdat-k yettazzal am teswiɛt iɛeddan deg yiḍ. Ikemmel yenna: Terriḍ-as lḥedd i umdan, tudert-is tɛedda am targit, yecba leḥcic i d-ittemɣan, iǧǧuǧeg yefsa taṣebḥit. Ah, yettwagzem, yewweḍ-d lawan, dayen, yeqqur, yekkaw d tameddit. Lmeɛna-s ussan n ddunit ad kfun. Mazal ikemmel yenna ɣef leɛmer n bnadem. Inna d acu-ten iseggasen di leɛmer? Inna ahat ttawḍen ar 70. Wagi d win iǧehden iẓewwer ma ad yessiweḍ ar 80. Ikemmel inna ah, acḥal win izuxxen yenṭer, yerbeḥ siwa lɛib meskin, d affug i iɛedda isufer. Twalaḍ, d affug i iɛedda isufer. Yeɛni tagi d lmut i ɣ-iggunin. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, nekkni ad d-nini d tudert i ɣ-iggunin s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad nɛeddi di ddunit-agi, ad nɛeddi nsufer, meɛna tudert tegguni s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, agellid n lewqat, win akken ur nesɛi melmi yebda wala melmi yekfa. Anɛam, ur yesɛi melmi yebda wala melmi yekfa, yella dayem yid-neɣ d amsellek. D netta ihi ara ɣ-issiwḍen ɣer tmurt-agi i d-yenna, tamurt ara idumen, tinna igenwan. Xas di ddunit-agi ad nɛeddi ad nsafer, aql-aɣ d imsafren, meɛna nettkel, nesɛa lferḥ, nwala s wallen n wul-nneɣ sani i nteddu. Wagi d abrid n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, d netta kan ara ɣ-issiwḍen. Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tteklet fell-as, fket-as ul-nwen s liman iṣeḥḥan iǧehden, netta atan ad ken-issiweḍ. Ihi ad nuɣal ɣer lamer-agi di tedwilt i d-iteddun di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi di sya ar yimiren, ǧǧiɣ-ken di lehna n Lmasiḥ.